Moncho muligeli bono na gukwani ndonsi ya sobereta semargoba ya bono gachinga kina indengo kwaligania semese ya mangana maya elikomanyikati ya reto abereto kwaligania kurwa semambia ya lengentambe gachinse chigobono cha bono botoya kora cha Chinsa Isato nyora litukuni ya Jumaine etalike ya mumutenyo gatatu mwaka wechiri bubere na merongebere nebere na mange abereka okolekana kurwa semambia ya lengentambe inyorabuna nigo Kalonzo Musyoka arokane komo chirero dinga kubwate na una nigo baigwananete asomwako yega bubere na merongebere raira nyare ko moko bokaso kuligia ekerogo kyobora iwense ayomone anda mange na kwaligana inkomanya senchira yobo ikerano na boy goli to kubwatira nere kurwa somuno ahwe manyeriyo igakoro kwa Joshua utadetera nenchenkoro ko Vincent Onyancha. Na ekero kelisia segendre tukoneke wachinse aoni gomo governor we county ya Kisii James Ongwae atebire bono ni gobare tayari ko aligani azimio la umoja asorgongo ruhagusia na se county ya Nyamira ne county ya Kisii aniga gocha keria azimio la umoja goetera asumure we kyamagya ODM bagendrete gotara chinse seganga hayo kweligali chikura bosio wachorio bone bogo chiko koleka no mutinyo gatano na gatatu mwako yiga buchiri bubere na merongebere nebere. Say that I've said is that I'm hoping that all the candidates will ensure that we have completely democratic speeches. Yes. There will be no, how do you call it? There will be no sponsored youths to all sponsored bullying. All sponsored bullying. I would not want it. Has never happened in Kisii. We hope it is not. It doesn't happen in Kisii. Session. There will be people there with the moment. All you need to do is to announce that Raila Odinga is coming to this particular venue, and people will be there. So there will be very many people Thursday, and most of them will be there because they love Raila Odinga. So this narrative that people are creating about people mobilizing, forget about that. People love Raila, and they will be there to receive it. Na gotigana na yu abali mibecha ekurwa asensemo yetore gotoka ime ya sameta mokwero ni gobanyara kumira na nabatinri babo irgo kwanira mange igoro yekemelia ki ane enchera abago cyako gakinia omurikyo itondemo Steven na roboti rwa senchira yoboikirano ogosangana kubwatira nangati y'ebintu bigosira gokina konde gwensi ase tunubali yetora niga bali mibecha ebakoiro basanga ibirengera lireme chando yabamo no munyakero gobwe factory ya Nyamache uyu naendo romo director of Basi Chache Dr. Abel Kenyoru Inwa balimi ni nukiregento asega siyecha ebiasare onye moyi yonecha ina se biasare ebi twensintuyo ejaira ro yairanire director yaingeire jigari jiro unabone gari sebo ita mo seni batara rusjae eyiye kurara kyara mo seni bara ne mbego jodira chibesa chechae echimotoete nade tomenta ngo chinde na chigo isana twasomeria abana baitu nonyeigo nigo bagokereto gonjurio kuya kwa beira sobole bino bonchireri bweke merigie chai gukora au na bataneri bamenyekaine buna aba director bachore imechi factory chiechi chai abalimi baito echai bakoreta ningiya na intumuna barito kurigereria twanyo tonjuriria ekigwange kenene koru director maswa era ongeyeiga gocho wa matembia buri abatoro tuwa wanaine korwa egari gocha sabari mbia togoteberera ensemo yokonie chai yeto rangatie chinseme 55 chiko irecha ya se factory ya Itumbe abwa sabari mibeta ni chiri bwiko 13 berigetigo chio nigo bono basabiru gosimeka gokini na kurendecha yabo buya ilio komente kerengo gie chai gochichi factory eyuera akini enenga baremi bakonyora chai yetu isipite 8 days 7 to 8 days hapo ndio tutapata mazao ya wakulima itapata kwenda juu. Kitu kingine ni mbolea, lazima tuweke mbolea kwa shamba zetu kulingana na mafunzo ile tumepewa. Tuhakikishe tunaweka mbolea kwa mashamba alafu tunachuna kwa masiku ile inayofaa. Toroshie chai ile quality ego ika Mombasa yaguru.
ekiagara karomota wore tatia chaire quality go yabe bitte tokoro ke songo bypass honto tayo ko igo lugoraria echaye barendete haspandiri obole migwecha ino bole mugente gukina sekerengo kya gwango mono sana asorongo rwa gusi ulende bono gwetero kubwatira na gati yaba migwecha ine aba director bechitundu bali n'abanyakenyero bechitundu bali ao gochi kwene kibune ichera chigoto ninyare ko becha engiya ichera nyare gusime kuna kunyara gukini gwasobwa bona sobwa ngasorongo rwa gusi na kwene kibune ngeli abali baranyore gwetera ogosimeka noko nicha yabo ngobo konge ne bonus baranyore be bonus yoko isaneki ingo report yeta seni Ndizi TV kurwa secha yakoni gwaiga sense moyetora yotoka imiasameta mukorero woda gretariane Ndemo Steven Biyamono Ndemo Steven asorbo chirwa senchira yobo ikirano bono gotigana nayo goikananda sense mende ime county ya Nyamira ekereto kuligereria abamenye kuru asense moye bunge ya burabwe gotoka se county yenyu go barokane kwe murunganiria oburai nabo igogo tekirani go kwa magendero ekero chikure cherete asobo chori bwerete igo baganire bono hoyo kulikero kyobo governor kuru se county ya Nyamira wetere kyamma kya ODM James Kimoni gosagati na kubatori roboti rwa senchira yobo ikirano abangina baminto tabakakambu ya mole yamono urabuga tuabere na ugo chande ko konene munatolese itoga nto bwato bokong abarai igotoko bachikura banda bebisa chimbago ime okuona ukwabera okuboria nanene abamenyi benseme yabagania serikali ye county ya Nyamira konyara kuligirana koigwe biriro byabo kubwatekana buna okuboro kwa mache ngati emechanda gendete kubwaterania asenseme yega okuona na amenyi benseme yega ase kenyoro kirandi gigotoke ensemo yeronge ime ya burabu nigobate biriro buna babere bakuligia bare babo likonyara konyaro bokonyi egento ikirabonega bataranyora abaga na bangina mbiya mule na abana biya mono njengo teba kimenia gamonio yato egasi munanje no muture dinde lakini rende taji jaga obokora na kitogo ko abantu baito mbato koryo mayo muya atobwatisie tonyore bintebyo bone gente kia omugambyo ikirega Abuo ngati yabamenyi kurwa sebunge ya burabu ime ya county ya Nyamira na gati yabalimi awe murunganelio gotainyerwa na barai ase county yo litanga niga igane kenyorogie ito kebwata amangana amange yoboremi mario go yoboremi ntobwati ntobwato botugibwe chiombe botugio bumboyo tali tokorwa to adasigizi abasigizi batari mabere gaga no to yaroche ngogorota omonto atatenaki nga yoko ya barateyo nto bwatiye toko ka civic education igoro yobo tugiboronke egendo tutagete nkeringa nto tugete chingoko lakini bona chingoko echi tu ebara ya toborire egari gwete ya togoria magena Korengana na borobo kuborwa kwa mariogo gokinyo bolemi ngati yemechando yobwatiranete kuru asensemeyo anene gotanyora mahegerio igoro yobolemi ntwanya gotwara ekwende kemistienge ya mariogo otanaki riogo riyeri gotoka segete unless okanye chingeni kurusigizi chinyanya kurusigizi toche konyoraga toche koria oburabo matoche karengera atokonye asamangana yobaremi amario gotonyora maya atokonye sibeke chingeni chingiya toneri chiparechi abachiparje tuchirosigwe nigo chinga kicho abasaibo igobate birubuna ogotanyora miremo ase serikali ye county ya Nyamira na kumbigwa nigo kwairire gati abasae kwebwaterania asobosaria ntwana youth bona iga somebody wako sukuru ga batanyora gas number 1 karaji gas go to ko Nyamira county monto ko una bairi sani bae usabairi bae no to ya kinto kareki takonya gati kaki anya chemso yo chire umraine aro inaro lire mana we are like youths atoro chiga sinane county ali Ndizi TV MSA yomangana maya Nago tigana na yubono go ikarenda sensemende ni gomuri kuito Brian Sagini senali tokori aranyara go tarachi school ime yorongo rogusi asiganga yo koligereria na kiaboro kiama na boro kiobero beretia sogo chiokora matemwa amana na KCPE roboti ro senchira yobo ikirano
Esekta yechisemini gobono area sebirundo byo kwarigania amatemu a Kenya Certificate of Primary Education KCPE amatemu a chigo cha karitskuri Jumatatu wiki yankyo abo bona asaborokiwa be ward yabo gyakumu Bonchari county ya Kisii borokiro kwarigania abo sibwa amatemu ayo. I am very prepared and I really thank God. And I have faith in God that I'm going to pass with flying colors. We've come from a humble beginning, and we know that never judge a humble beginning. Revised enough, confidence on myself. I think we are ready. I would like to go to Asumbi Girls National School, and I hope my fellow classmates will do the same. I'm feeling great about the exam on Monday, and I'll do my best to pass this exam. Boigo aborokiwa nigo batebire asege keke gababere na aboroki wabo nigo bare no kwege na asebare abo bonno asa maiso onsi aligerereti abateneneli na babwatani bamatemu ayo na nigo basabira boiboliko baboroki gwachinga kichingororo cyo kwealigania gukora amatemwa twabasabira manya ekera baji wansu muti amatemwa abo ewiki ojo Jumatatu abaibori na abari bono bonse bana bamenyete fanyare gwetabuya igotora goke. We are assuring the members of the public, we are assuring the parents that we are going to do well. We are set, we are confident, our candidates are in good health, and we are all set for the examination on Monday. And we want to believe we'll give you results. Kubakonya irangiye babwate na barumambia banyare ko ba good leaders ege kogera kurugaiga we are not ntoliko tebangamba che babe batigusiko gose baba abantu bataliko konye kenyoro kubwa mono twabikire nyasaye mutu ese ngencho keregento bono twatieliri ponti atuganya matema chinga kiechecho bonsi abari no kuganio kuyanigo bagendererete ko bakonya aboroki gwabwe birwanerero bago chigotumeka litskori ya Jumatatu. Joshua Maragia through the JN Maragia Foundation for the support he has extended to our school, and actually not only in our school but the wall of Bonchari. Enjira be bangire enjira abantu baba basomiri nandi babeire bakugani bakora amatema buyamana se serikali yetu yatakonyire se bitabu buyamana saba bodi baba banjite abana bagaje school ese mangana yonsi buyamana se foundation tu anyore ya Maragia Foundation yale ameritende mimi siwezi eleza sitararamika kawe Retarian Brian Sagini Isena Biamono Brand Sagni Sena sorobocherwa senchira yobo ikiranu bono gotigara boigo asa mangana lengeta matemu amana KCPE ni gobono aboroki wa abeskuru ya ibare gotoka ime ya kebirgase county ya Nyamira abanyara goikirana sama sawa sekerisi ya geskuru yuri tukoli lero omuliki tukura se county ya Nyamira Jobu Mange norobocherwa senchira yobo ikiranu aborokigwa b'ekisukuru cy'Ibara primary na secondary kigotoka ensemo ya Kebirigo county ya Nyamira mbatu aralituko lya masabolero. I pray for those candidates who are going to sit for the exam both in class 8 and in form 4 in wherever school they are. So then may you give them a remembering mind so that they can remember what they have been taught by their teachers. And at this moment, dear Lord, we pray for a combined effort from both the parents and us teachers. Omurandi Victor Obare nara masabo aborokigwa bago kigokora amatemwa a KCP na KCSE na kubaganilia Amaya. Wazazi wetu wamejitolea, then you must work and work smart. Omwalimu omonene bwe skuru ya Ibara Mix Richard Mutari nate baborokigwa bumbaliganire buya kukigokora amatemu ayu amanene uchakira mambia abana masakaranari baroiseiri bako barivise bako bagaided by abana ndo expected gukora buya sana ese amatemu ayago cyabana babonsi bare ready bose bana naki nasegeta abayiboligo ikabana babo ange anene mono ekero bago chikobunga chisukuru ekentonda tebi abayiboli tobange nabana baito
eruse ne ntambe na inde morigeria ase okomotebi na iga ne room yao basomera na egento ndatebi abana bakore nkeri na tokonya abaibori baito kiagera after 10 weeks ngoyenda tore school na inde abana ibori abana bakora kibagutwakanira fees. Aboro kigwambate bambale nogosemeria bunamba kigoye chabuya ase amatemu ayu amanene asa marieta ni gongoro kumela possible umako yontore nogosemeria ngangweta tore kugwatekana no musingi uri abantu batubekeire ngoro kwa Aaron Nyakundi ondie eya skuru ki Awalenyo Masibara Secondary School TV nereri Ndizi TV Wabasubomo Gusi Kurwase County ya Nyamira Job Maangi Biyamono Job Mahangi kurwase County ya Nyamira bono wekase County ya Kisii abali kyamona baralia niko banyara kumerana amona batendi babona bego kwanera hali yabaguchiko ikirania nabo igali bagoetera ekero bagendrete nemerumbo yabo muri Kito Brighton Makori na roboti rwa Senchira yobo ikirano Maiga ya serikali wetera ase wisara ya oberani kuralia gosego chakia ekiombe kemo ekiekoringoria na kumanya amagani aliatakiri gonjorerwa ase amangana yoboriki imeyense ya Kenya nigo bono ekiombe ekio geikase county ya Kisii azikyomerana nabaliki amangana amona babwatani awao abuberera amagani abo aliaganetigo kigonjorerwa ase oberani bwa amangana. Basically a public hearing. Towards the end of last year, the Minister for ICT, the CS Job Bushero, set out a task force to develop the media policy guidelines. Gokwana ekero bahari gosangirira birengereria ebyo nigo bano batebire muna nirebuya amonchorori gochenjigwa elikoreta obwasioku no boene ase oberani. And the purpose is to find the gaps that are there within the old policy and to now formulate a policy that addresses the media environment. Boigo abaliki bamangana mbatigiri maega asina barubaru ebirengero byabo nakoteyabuna nirebuya amachika yuna marwa kurigererigwa elikoreta obwasioku ase amangana yoberania. Ngongo getana omorobero igore ngegaiga nkorengi bono amaoni areito banyara ko baba gusangirira ingo chiare kobeku amo na maoni ande aba kurwase chimide chinde kenyingima elinde ebyombe bigabya ito bya bari tokokorera emeremo binyare gutwara enchira bagokore gasi buya na ende enchira yobwene gochiase omwana inchi amachiko nare abwene tukubwatiwa egere nario oboronge goso maene bwa abantu bari bagotegerera sibakorore television bo utabe bo gosaliwa mnabono ukukwana gero ya mangana abana ukuripoti gero ya amangana alime ayichi family gosabantu aboigo ebyombe aho nigo byesokya nakuru amagani abo gochi ase ekyombe ekyo. I was privileged koboyo mobo oli okoligerenga policy kina policy ki number 1 igongo tangambye mana senge njombali gereria egento kerige gonchanda boira emeshara yabanta bakorukana ba media baito umwana ona achiete skuru agasoma akaire vitabu ekaraire vitabu ebiga ochire mwamenyere kumurika moko mwaka na chiringiro 8 ono monto bwate family obwata abana obwate bills agwakana chiribwe kinanya nkiziko mokonya ekera abana baito bagochicha kurigichi gaschiri tafadhali baeli baga baire ngina mwisho komino tigagutaka ngana ndagende below the belt omanya guchaka ko mwegas goriboteria igataseni Ndizi TV erithariane Brighton Makori. Mbiamono Brighton Makori asoroboti rwa Senchira yobo ikrano bono gotigana no roboti rutoko ndogoika ase bunge yabo machoge chache ime ye county ya Kisii asorio koligie kerokyo bujumbe kuru asensemeyo Abdalla nigatebire bono igari gotigo chikubaikirania magendra amenye bensemeyo boise ko mwali baga asobo chorio bonene bole bosio ka ukwana ni gochinga kechi atebire buna iganga ya no kone kina magendra kone kiware asensemo yabo machoge chache okoroshe chibara gati anda mange chikobwatira na amenyi bensemeyo boy gondi ganyarira kwa boli amenyi bensemeyo kone kibuna ngonyara bale kubachora bale ikirani chira ekibara chikubaliara nene kero bagendete kweruberia sobo chori bonene buli bosio
bono ekaroko gore bus para teye goetera igonga kia mangana imunyaroji ore merumbori abo abangina abo nimba teme cyane mubwate mangana ya mache neba ngatalinge gasi anere muchumbe na rokorosi ya mache lakini agara mwangero burai boria goetere gotieri na njeni ndo cia basani toje tole menande bisima to mente muneke abe tugabwe toje to mnabona basaba ninjembe ko boko kwane komente kane ekorero articulation yani amacha asuka sukiwe ne pipe go chama abande monyore abani tubande barugo abantu bamito bense meri asitorogoro naro gitora nyore kertu anyore kerogeke tonyora basani tole bege sima ari ntamoja bale ngama tamoja tamoja maeto tole mege sima ntamoja abantu begwengi na barabanywa mache agotirimbuka igago so emejigo eta goeta ane formula ite songe krogen ninga mwezi mwanchire togera so mkono wa baba nataka tukaya kwa upande wa baba kwa upande wa serikali upande wa Azimio na boigo to gotigana na yukolende gotigara boiga sense mo ya siasa yokoligie kirgo kyobwe msio kurwase ward ya Kisii Central Kennedy Mogire ni gaburi serikali ye county kubwatira na mone serikali nene asiganga yogo siria marwa aliakoroswo angene chiskuru bagokone kibunangosie kabale chinyomba cyo kwego kya chirichire ange neskuru anekera matemo agochi akolekano muri kitso Mildred Mumanyi noroboti rwa senchera yobwekirano Lituko lya kabere nainde aseo yokobolia ekerogo kyobo MCA bwa Kisii Central Ward Kennedy Mogire agendrete kwena na ebinto au bunachija metrical set chi pencil chirura gatie binde binge eliogo konya aborokiwa asamatemu aba manene guchakera Jumatatu. Mogire nigo airari bagali abene eliogo saba chinyomba cyo kwegokia chirichire angene chiskuru korusiwa aroro na kugania okubwatera na kobeo ne serikali eliogo tanga omuchando bwa mariogo yogotindia oborai bwechingenje cyonse tubwaterane bosiria ebinyugwa bikoni wange nese abana bagosomera gose chiskuru eko rogo chikago gotebanga nyombe nde yonsi yera ase ebinyugu bigotoka ebe obwale bwe kilomita 2 orwa ase skuru ende yonsi egesongo bagotabanga far from a learning institution aiga stole ne skuru ekorokwa Kisii primary eregatigati yomuchioge tembe gosebo songo atokubolia oborai bwe serikali ye county nabo igono oborai bwe serikali yanene ateme gokonya gusukia chinyombe ichichera nabo igo galigie bali bakoni binyugwe ebibe angene chisukuru na mone skuru eye asenge nchyo bwange bwaye mono ne omuchyo monene ogusi Chinga kechecho omokonyi bwo mwalimu omonene bwe skuru ya sekondari ya Kyamabundu nigo akangambu ya mono ase obokonyi obwo na kubaganiria aborokiwa amaya asamatemu abo Tambu ya manasa bukonyi konyo lituko lya lero asabana gusirwa sibintu baje kutumia okora matemu geometrical set jiraba ni bindi bya manasana nainde tolete kubashwana abalimu bakoze gasi abasi ukore syllabus ba prepare abana bya revision bona ya edit abana no bali school abana mbya bali and that ko tabanga saba ibuli bakema ku secondary no se mole na barai ntore prepared ntwege ndenga matoke abo chibocha ya matemu aya namayari omoroki wa bwekerasi gye 11 gose form 3 nera nigo aganiria abamu abamaya ase na barobo bagendete kwearigania mutu ya matemwa amanene arachekoba omwali bwo mwakoyo oyo oturubanetiwe nebinyinyi bya COVID-19 na koirera ekalenda yechisemigo chenchia. I want to wish the pupils a success in their upcoming exams. May God bless them and may they pass with flying colors. Yungo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.
Biyamono Mildred Mumanya sorobochirwa senchera yoboikirano bono gotigana nayo litukoria rero nigo abaraibe kiama gendro se kiombe kiama gendro kiabangina wanyara komera na sogo chengere myaka 50 nebere kurwa ko bawo wekiombe kiabagenda se kiama gendro yabangina nigo bombera na asegetigia bukungu ke gotoka se county ya Kakamega asebatu bene mbacho goeta na chi county sogo chengere myaka 50 nebere kurwa tualete amagendro yabangina nigo chinga kechi banyara koboria abangina abanga wesokia seganga yokoliye birugo asekerenga buna bangina mubwente korana kubwaterana amo ase serikali gati yali baikirana asomo yugo yokolekana segetigia bukungu imeye county ya Kakamega ngamo no waziri Margaret Kobia omuwaziri Amina Mohamed wensemo ye Chigosolin na boigo oyo kabeire omonogaliwe bunge we county ya Nairobi Beatrice Rachi abwasi baboria bangina wesokia na koliye birugo Women have had an opportunity to lead and have made tremendous contribution in the country, in this country and beyond. They proved to the country and to the world that it is possible for women to play a role in national building. Sisi tumeteseka, lakini chini ya mama Margaret Kobia mimi nilipata amani. Na sisi tunasema tunataka kuona wamama wakichukua viti ya MCS, viti ya MPs, viti hata ya governors na senators, ndio tujue ya kwamba kweli tumefika karne ya 21 na wamama wako ndani ya hii gari. Sisi tutawapatia kura. Azimio ni hawa wamama watafanya kura yake, lakini hawa wamama wanahitaji kulipwa. Na gotigana na yugo ikarande asensemo ya siasa umuraiwe kiama kiawe Pastivini Kalonzo Musyoka niko bona atebuna obatebire buna ko igwana babegete n'umuraiwe kiama kya ODM Raila Odinga umwaka bw'ekiri bubere na 15 na ibere ni gokora go ikabono kolengana na Kalonzo ni gagote yabuna babegete se yoko igwana Kalonzo amabwatsi Raila aso omobochorio bonene bwa hereto bware ngo mwaka bw'ekiri bubere na 15 na ibere abwasi baigwana netebuna asobochori bware ko bwati oborobochori bo koyo omwaka bw'ekiri bubere na 20 Raila ni gali gochikumu bwatsi ya Kalonzo Musyoka sokoligie ekerogo kyobura bwense kolengana na Kalonzo ka okona ni gate birebuna ni gobono chinkwana istigarete kobororo asekeria tebirebuna onye bagocho karama oncheri andonsi igamwaliganidio umurewe kyama gya ODM Raila Odinga oisaransa na gotwara chinkwana abwasa tebirebuna mujegoyo ochinkwana echini gochibwente kora onumure wenso muskuru Kenyatta Kalonzo boigo ni gate birebuna maiga yoko beke ni gabwata masakara karokia buna baigwana nete na Raila Odinga ale kubwa chikura gositabo ko igwana kwabo niko kwalenga buna goikachi kumubwatia sobo chorio bonene bwale go chikokoleka no sobo chori bwale kubwatia niko chinga kie Kalonzo atebire buna ni gobona go chikonekia Raila Amolo Odinga ngomwara koboka soko ligia ekerogo kyobura ibwensa sobo chorio boiga kubwatika no ko igwana nese iba begete nsu mwaka bw'ekiri bubere na 15 na ibere. This document was a secret document. But it starts by saying this memorandum is a binding legal agreement between the parties. And the parties have been explained. And I've highlighted the paragraph which reads, the commitments made herein shall bind Principle H, read Raila, and Principle Q, read Kalonzo Musyoka, in both the 2017 and 2022 elections. By this agreement, the parties agree that Principle H will be NASA's presidential nominee and that Principle Q will be his running mate. And then, most importantly, this agreement will remain valid until the 2022 elections, whether or not NASA wins the 2017 presidential elections. Please underline the words whether or not we won the elections. And on the Articles of Agreement, I highlight Principle 2. Principle H agrees in a public MOU to serve one term and publicly endorse Principle Q as a presidential candidate for 2022. Therefore, gentlemen, ladies and gentlemen, if anybody has had any difficulty whatsoever
with my sense of negotiation and my ability to play it straight and candidly, I hope today I've acquitted myself. Gotigana na yo goikasa mangana boigo yo goichania asichisegi chigendrete gati ense ya Ukraine amo nenseri ya Russia litukolia lero goetania wanajeshi 50 na babere bense ya Ukraine nigo basiro obogima bwabo gati yabo abana kianda na boigo n'abantu bande 35 bero gotigerwa chinko machintini maiga yense ya Russia gosaga nense ya Ukraine gotumia chirocket abwase banyara kubatigira abantu abo chinko mana bande gosiria obogima bwabo maiga ya Russia gotumeka chirocket no ina bokolengana ne wizara akoru ase ense ya Ukraine yete netense moyo bochero ni gobatebiruna wekira boni gabantu 3 amo ne 50 na babere ni gobanyarire gosiri ogobogima bwabo ase ense ya sobusaga ni bogendrete gati yabo n'abana 14 abo banyarire bagosiri ogobogima bwabo osobogima bwabo kubwatekana no busaga ni bogendrete ni gono inabo ekoene kibuna goetania abantu 5 ni gobatamire kurwa ase ense ya Ukraine asoko obogima bwabo nagotama gocha chinse chinde roboti roboigoni goroko ne kibuna chisege cyo nigo chigendrete ko ne kigwa maiga yogo taiwana koroka na gocha kastaliki emerongebere ne nyumuti nyokabere omwako yega wichiri bubere na merongebere nebere. Umonchu muligireria asoroboti urubuna goetania banajeshi 50 babere nigo bakoli tukolia lero asense ya Ukraine na otogwekera omwali omangana magia asenchari yobwekera no Chinsa Isato chia bono botuko kolende nyirabuna chitaliki bune chia lero mutienyu buno yorerege nteki ya goseke bengia kolekanete asegete unabono aso mwaka bweliwe mo chimya kenda 50 mo nebere 1962 imeyense ya America endege yemo nigo ya wete na goita abantu kianda na batano aina ya kolekanete etariki yemo umutinyo gatatu umwaka bwoliwe mu chimya kende 50 no mo nibere 1962 wekira buno nkonyana tena ko yakero musumari bali mwansu wabwatirana SMS ya mangana mo yankuba kirambye muno ayo muligere mbye muno soko chorako yatengera kurwa Ndizi TV bwansu bo mugusitubwati wetira nsemo ye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na bwiga nsemo ya YouTube na bogotonyora buna Ndizi TV News oriatu wabwatiranera somuno abebenyerio igakorwa Joshua auta karo ankyo bwakire kwa bokire nyasaye Chinsa 12 cyo mambyo na Brighton Makoli na Sara Nyarangi ontira somoroberyo obwensa kiretirane nkoroko Vincent Onyancha. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na